Talofa, maro lava soifua fa talofa tui pa anga Kevin Life Ministry so se tafalolangi po oi fo ile fatu a e mafuta mai e lunga polo kalame nei fa talofa tu swafa man malo Yesu Keriso. Tan tonu star fia nei fo e tula e po ila to uma lava fa tu atalia ina Yesu ave mali ima fa ola. Helo tatonunga wa e nau e su tu spa ia po e nau fo e fai tau tu spa ia no wanga lala lo wanga a e tele lope fa fea po ngā fia foi a matai o le aunga nama fa mo mo tatou polo kalame o fa tino ina le nei foi a fiafi o tatou Bible study o le growing up spiritually e fa tau le nei ia mo le tuputupu Faleagaga e aona e malama mai lava i le Tamaititi Faleagaga po le Pepe Faleagaga se ia ona avea ma Tamaititi se ia o fo ina avea ma Tagata Matua sono la fion pa ia le atua o lo au mai fo se ata fa tai e fa tu sa ina ai lo tatou wola i le tino e fa pena fo iro tatou wola i le nganga i la paulo i tonu fo le fion pa ia le tu lo talanoa ai le Pepe Faleagaga fo lo talanoa fo le Tamaititi Faleagaga se ia o fo le Tagata Matua Faleagaga ai o le nei fiafi o le atu inatu le avanoa e te faalongolongo ai fa fanga ina ilo wanganga e aona e malama i Laasaga o lo wola mo lo soifua Faleagaga. Vava ai mua lava i nisi o tonu la fiong pa ia le atua i le tupu Faleagaga le la tatou o tatou tanoa ai o le tasi tangata o le au farasai o fe mua o Nikodemo lona ingoa o le tasi leo fai pule o Iutaia waluane o ia ia Yesu i le po o fai mai a te ia rapie o mātou i loa o oe o le ao ua maliu mai le atua au wā ele mawhai e se tasi o na fai o ia fai longa e te faia ana le ia te ia le atua. Amen. Wa tali atu Yesu, wa whaape atu ia te ia. E moni, o te whai atu ia te oi. A le to e whanau le tangata. E le mawhai o nei loa e ia o le malo o le atua. Ese ale mea lai kalango koe Nikodemo. Ai aso Yesu kalisa o e iloa le leia Yesu le mea lai tutonu le loto le mea lai misi. E iloa le lei fo ia Yesu, le mea lai misi, tali sa o a Yesu i le mana ongo le loto tangata leo Nikodemo. E laku le fesili fo maritala ai fo Nikodemo. E le sisi mawhainga whaia me e te whaia. Mea umalava ia le sisi se ilonga lava tangata mai le tu. Ai oso Yesu fo mai tala Yesu fa pe atu ia te ia. E moni o te whai atu ia te oi. A le to e whanau le tangata. E le mawhai ona iloa e ia o le malo o le atua. Tala noa sa o ea Yesu iai, e tatauna e toi whanau. E ao ona e toi whanau, ona e malama lo la ia i meo le fiong pa ia le atua. Amen. E po le alo walu e whaitau le tusipa ia. Leo whaitu e te oi, e te le malama ona le tusipa ia e Faleagaga, e malama i le anganga, e le malama i le tino. Amen. O le anganga lai malama hai. O lo mafau lai so o tai mo lo wanganga. O le mea na ono lo wanganga lai so o ta ia mai le a. Lai tala no mai le atua. O lo wanganga lai fa malama ino lo mafau. E mafai foi ona e loa vai le fiong pa ia le atua. O le mea le alai ona ta ole tuputupu Faleagaga. Ina ia e loa vai tonu le fiong pa ia le atua. Te iloa vai ngole fiong pa ia le tua. Aua ne efesi ita ia foi uportus pa ia you know, it's tango au mai out of their setting, out of context. Ona whaongala ia e te ha. E te si ia mai le mauatus pa ia mai lona whauinga. Ina lai whauinga. Amen. Mea nai tāua i lo tupu Faleagaga. Ina ia matalau mata Faleagaga. Ia e malama i vaenga nei. So, o le avea la o oe matangata o le malo o le atua. E le whaapea avea oe matangata lotu o tou e kalesia. Ona avea i le oe matangata o le malo o le atua. No. Amen. E le whaapea te alu i le lotu. Ona tāua i le oe le tali o le atua. No. Amen. Le whaapea e alu whalta avale, ona avea i leo oe mata avale. E le whaapea ke moru loi kon whalka avale, e liu ka avale loi na. No. Amen. Whaapea nā fo ila le ola Faleagaga. E le whaapea te tō anga i te alu lotu. Po le a lava le umina e alu le lotu.
e le ta uai oio se atali o le atua, te ilonga lava te talia Yesu e vea mali ima whaaola, whato a whanau whawina, whamelo le whaupe wha, ua whai maini ko te mua te ia, e mawhai ea whapefe o na whanau o tangata, ua toe ina, e mawhai ea o na toe ofi i le manava o lona tina, e whanau mai ai, ua tali atu Yesu e moni o te whai atu ia te oe, a whai e le whanau se tasi le vai male anganga, e le mawhai, o na sao o ia i le malo le atua, o le ua whanau mai i le tino, o le tino lea, o le ua whanau mai i le anganga, o le anganga lea. Amen. Na e whanau mai lo tina i le lalolangi nei, o lai te whanau i le tino. O la lai i lo a, i le whanau lo anganga. Amen. Mai tala tu spaia, o le ua whanau mai i le tino, o le tino lava lea, tātou uma lava. Na whanau uma i le tino. E le mawhai ona e whanau i le anganga, se ilonga te whanau mai i le tino. Te tauna e whanau me lau langi nei, whato a mawhai lona whanau lo wanganga. Amen. Mea nefa matatu spai o le u whanau i le tino lava, le u whanau i le anganga, o le anganga lava lea a. E ese lale, ina ua whanau lo wanganga, e le i whaape wa sui ai lo tino. Pe sui ai tangata lea. Na tu maua lo tino a whai te la po a laua e talia Yesu. E umana e talia Yesu o na lava te la po. Right? E le whaape te talia lo Yesu e pahe e lo. No. A whai fo ina talia Yesu la te pahe. E umanga kalia Yesu la lava te pahe. Ta pena fo a whain talia Yesu la umilo hulu. E umai whana talia Yesu o la lava e umilo hulu. E le o tangata la i whafo le na whanau. O le tangata la i tutonu. Amen. O le whaataunu uina o le wholafolanga le atua fumei lilingi i wholo na nganga na te whaia le nganga fau tutonu ia te oe. Fumei na te tu uina le nganga i tutonu ia te oe. Se kielu e lua tonu sufu maleono fai upe lusu malvadu malusu malfitu. Na tara noa i lea le wholafolanga le na le atua. Le na whaataunu o le lingi whailo na nganga i lunga le te tau. Fumei le tu uina i le nganga o le atua tutonu ia tātou. Wa whanau e la le nganga. O lau tino e tu iai lau nganga o na olala i o lau nganga. O lo wanganga la, tu uyai le nganga o le atua i tutonu, o na ola le o lo wanganga. Amen. O la la watu e le atua lo na nganga i tutonu o lo wanganga, fo mai la i o le tangata fo o le nganga la le na, le whanau. Amen. A whanau la le nganga, pe whanau le tangata, i le o langa le nei tātou te iai, e le eise tangata e whanau mai losi nalo na uru a vea matoa ina. Amen. Whether I say Pepe na whanau mai ua manu minumi fo linga ua avea malo matua. E leise tangata e whanau mai loa matua. I le tino laia e whanau uma mea tangata o Pepe. Amen. E whanau uma mea o Pepe. E whaape nā fo ila le anganga le tano tu spaia. E le whaapea o le afoi. Ua whasu lima o tausanga. Whato e talia ne Yesu. Ona avea leo o e mawhaife au. Pe o ke mekianga ve o mati a kono. Pe o ke mekianga fai o masesi ma wo mana o fa nga hina o le tua. No. Amen. Ele fa aliti no fa ngol wenga. Po le fo le mo lungo nga wenga ke nga wenga po o CEO se mata nga wenga. Ele fa pe o CEO na ve ile o ma fai la hunga tono se ekalesia ono o e mala malama le a. Ala ile yola lo wanganga. Fai ma akamai. Yeah, amen. Amen. This is so important. It's tau ona e tupu Faleagaga. It's tau ona whawhanga oi le upu a le atua. Amen. O le tangata le na tangata fau le na. Tangata le talia Yesu e ve mali imwhaola. La tau ia la tano tu spaia. Fo mai tau tino tatonu lo loto, tau tino lo mutu o mai le hola. Papatiso foi oi le vai ma le anganga. Amen. Wa whaola ina la wola le anganga. E whanau mai la le anganga na. O le Pepe, tama mea meta so le lua korinito. Lua korinito lo na mataha upu e lima. Foi upu sifun fitu. Amen. You guys all right? Fo mai la ia. O le nei, a whai o ia ke riso se tasi, o le tangata fauia. Ua mawai mea tu wai, whaauta, ua whaafauina mea uma.
Amen. Hallelujah. Famali tala tus pa ia. Ole nei a fai o ia ke riso se tasi. Ole tangata fou. Ua mawai mea tuai fa auta ua fa afouina mea uma. O lea lai tala noa le tangata fou la lea. Tangata le o ia ke riso. Famali tala tus pa ia fa mai. Fa Britania. Tell us that if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. Amen. Ole upu pito isili ona. This means that anyone who belongs to Christ has become a new person. The old life is gone, a new life has begun. The King James Version, New King James Version say, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. O lea la, e sa opian o whaia, tu e whan, ina ua e whanau e tū mau ar tangata le i fafo. La lawa e tū mau. Amen. Whaina e sa e whao, i le teimi na e talia Iesu o oio le tama. E umo e whao oio le tama. Whaifo ina e whanau o oio le teini. E umo e whao oio le teini. E tū mau a oe. Le tangata le i fafo. A o le tangata fau le totonu. Ta ua tuspa ia. O le tangata waia ke riso. The inner man. Amen. O le tangata la le nā. E wha maalusia le tātou a onga. So the word new le tala no tuspa ia i a. Ile winga o le upu new le wha liu mai totonu le upu creek le tano mai ai. O le wha winga ina a new kind. Fresh. Never been used. Tu sort tangata le. O se tu a inga fau. E le i whaonga ina mua. Le tangata lea. Tu so tangata e le ia. O le tangata fau tangata lea. O le winga na o le upu niu na tano mai na. Ino, it's tonu fai upu lea. For my therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. Te lo le upu become, le tano become new. O le upu lava le tasi le whaawinga, le whaaliu mai le upu fo i le ino ofa mai. Jesus made the water into wine. Le upu made nai tona, miracle nai whaongai le, fo mai o tango Yesu, li ua le vai vea ma. Ma waina, o le upu lava nai tasi le whaaliu mai le upu le pikam. Lona winga, o le vaa venga le mele na tupu tutonu i. Amen. Ina ua li ua e le atua, lo tangata tuwai, wa whaima tangata fau. Amen. Go look up for yourself. You can go search up for yourself. Look up the scripture. Amen. I really like the New Living Translation. This means that anyone who belongs to Christ has become a new person. The old life is gone. A new life has begun. Tu so ua mavaelea. Le tangata tuai. O le tangata fau le wa amata. Amen. E sa ola. O le tasi o vaenga ea ona e loa i le Tamaititi. O le Pepe i le tino. No ta ua le sa. E le aisona tua nai. Amen. A whaina e pepelo manga oi po le alava se tūlanga o tangata sa iai i le teimi a. O le teimi la ve whanau fauina i le tangata ia ke riso. E le aisona tua nai ia ke riso. O le, i laulangi le nei, e le se Pepe whanau mai, wo eison tua nai. O le Pepe a ia, e le aisona tua nai. So tangata lava e whanau mai, e le aisona tua nai. O lai o le Tamaititi fau lava. Fato a whanau ana le la po ana nafi. E le ai la sona tala anga pe, there's no history. Fa pe na fu le tangata e whanau ya ke riso. Ina ua whanau mai, ia le tangata le ya ke riso. E whanau mai e le aisona tua na e whanau le tangata fau lea. It's a brand new person. Le tanu a tuspa i mai o se o ya ke riso. O le tangata fau, never used before. E le o tangata, e o lafa o tangata fau lava, regenerate. Le tangata lea. Amen. Amen. O tangata fau ya ke riso. E tu sa lava la pen o whai atu. Tu sa lava po o angi mea nga e whai e lo kua nga e tangata tuwai.
Po a lava ngianga sala mangino loko ngianga salang e whaia. O le aso lava te whiriwhiri ei a vea Yesu taria Yesu a vea mali ima whaola. Saule nganga o le atua ua whanau loa nganga. O le tangata whaura le tangata nei tutonu. Amen. Wai tala noa wai whai tau tustu singa tustu pa ia nei whai mai ei a watou te a. A watou te ola i tangata tuwai. Ai o tau ofu i le nganga. Tangata fau ya ke riso. Sava vali le tangata fau ya ke riso. Ai le o tangata tuwai. Asea, o lo tangata tuwai. A o neila ina e whanau fau. Ina peno fetu. E tu maua o ele suia. A o le tangata la lai tutonu. Nā lai whanau mai. E le eiso no tua nai. E whanau mai e fau. A lai whanau mai o ia o le pepe. E le whanau mai wa singalo na ulu. Pe whanau mai ua. So se tangata lava le whanau mai le tino le nei. E whanau mai o ia o le pepe Faleagaga. Amen. Po le a lava le matua o lo soifua lewa na e lotu. O le aso lava te talia Yesu. O le aso le nā whatu a whanau e lo wanganga. O lalai te pepe. E yeila le me taua. Amen. I le pepe. E yeile vaenga pito. I sini ona taua. I so se pepe lava e whanau. Amen. Tusi lau tātou notes. Pe whamau. Tusi a Peteru. Mua Peteru. Lona mataha upu e lua. Amen. Verse 2. Okay, let's pick up from verse 1. Whai mai. O le nei, ia tu ese ina o tau le loto leanga uma lava, ma le faa ole uma, ma le tau pelo, ma le mataua, ma le tau talanga leanga uma lava. E le mawhaina whai atu le atu e atu oi, whai se mea te le mawhaia. Amen. E maa fuana whai mai tu spai e tu ese, ona lai loa e le atua, e mawhaina e tu esea. Amen. Whai mai rola ia. Whaapei o tāma mea whato a whanau mai, ia nau o tau le sua susu e le suia, o le upu ina ia o tau tutupu ai. Amen. Whaapea nia for my like newborn babies, you must crave pure spiritual milk so that you will grow into a full experience of salvation. Cry out for this nourishment. Amen. For my ia e nau. Ia e nau e pei o le pepe nau le sua susu. Amen. So se pepe lava e whanau mai e fia susu. O le nāturu o le pepe, lona nau e fia susu. Ilea, sua susu o lona tina, whaape nā fo ila le tuspa ia. Fo mai ina ua e whanau mai le ua e whanau ia ke riso. E tatau ona e nau e te susu le sua susu le suia o le upu a le atua. Amen. O le upu la le atua, o le upu le tupu ai oi, po le upu le whawhanga ai oi, the pure milk, the word of God. Whamea, e te nau la iai. Amen. O to o tele nisi, o le mafuanga walai, ona ngalue fo ile nganga o le tua matu uina fo ilo uloto le tātou Bible study. Tele nisi na whanau fo wina I lunga o prokalami o lotu inatu. Wa whana nau o lātou tangata. Ai le eise pepe whanau mai nei, na ela ia ki I lunga le awala. Right? E le mawhaina whanau se Tamaititi, na alura ia tia I lunga le awala. Pe te alu, kōrga mai kiki ele whangaina. So se tangata lawe whanau, e te tau ona, iai se tangata e whangaina. E ave e le upu le atua isea, ina ia mawhai ona whawhanga ia tupu. Ia tupu le fionga pa ia le atua, o le mafua angana o tātou Bible study. Amen. That's the only reason ala ina whaile Bible study. E whawhanga I le tangata, la tau o e na whanau fawina, la tau o e ufie lo le fionga pa ia le atua, e ao na whawhanga I sua susu e le sui o le upu le atua. Amen. O le mea nai ala iono utango whaia tātou prokalame nei, e whawhanga I le sua eno, o le sua susu e le suia, me funa ala ina whaali e tu whai upu, se a se au tau whaalonga wa o launga. I just only teach the word of God. I just feeding, the spirit. E te ilo fo ila lai whanga lo wanganga. O no te lo te tala no tuai, e la kua pasi lo mawhau, ai tala no ilo loto. Is that right? Asea, o no fo o lai tala no le upo le atua ilo wanganga. Amen. E la tu la, o lai ea, o lai e te ai Faleagaga. Amen. O le taimi, o le te lo taimi, o le pepe foi. E le ai se pepe. E wha moe, e le ai se pepe aluanga e whailanga mea ai. Right? E lai titi o lau expectation mai le pepe.
Amen. E le te le sau expectation mai le tamaititi. Po le Pepe Faleagaga. E te le whaongaina fo i le tamaititi Faleagaga po le Pepe. E whaia se fe au po se ngā ruenga. No, e te le whaongaina. Tu salava po le ase tā leni o ia, e te le whaongaina. Why? O lai Pepe. Amen. Le la tātou wo tātou te talatala noa, inisi foi o nā turu o tamaiti. E te iloi foi, actually, e malama ai, e te ilo, man. O mele le tupu ia te au, no wingo la sanga le ia. Aua, peno fe atu, aua te tango, aua ne utala noa, atu e whapea. Sa o lei Kevin, vai a susanga e whapea la, uma wingo susanga. Oi, sorry Susana, kero whaonga inga no wingo. Lei, sei kau suia, ia kukama, iwa ke langa ilo sua. Kalau fai a Susana. Lei sanga ilo oilo kalango kwai, whapea la kukama. Kusa ungi kalango kunga lau e whapea. O winga, umala kukama e whapea la, son. O kukama e whapea, o kukama e whapea. Whaonga kukama e kalango ai. Ke ua le fia Susana, le koi kia mele laiva Susana. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Sorry, guys, if I use some names. If I peo ke rose Susana, I just, one of the common names. Susana o Mele o Sione. Fa ingo kakalango ya kukama. So, eu tau iloa. E tolu la Laasaga. Amen. E tolu Laasaga o so stangata lava ile natural. E tolu ona Laasaga. Alafu e ta ua tu spa ia. Alafu e au mai ile ata lea. O lea, tamaititi o le Pepe. O le tamaititi, malea, Tagata Matua. Amen. O le Tagata Matua la. O le tangata nā, le la tatou ue tuli. Ai, o le taimi nei, le la tatou talanoi, le Pepe, ma tatou valia le ata lea. Ini ma whaiona tatou marama whamai. Whaapei o tama mea. Whaato a whanau mai, ia nau outou le sua susu e le suia. O le upu. Ina ia outou tutupu ai, o le wata umeli tuspa, ia le sua susu, e tutupu ai tātou, o le upu ale atua, pau ale o le mea whawhanga, e le tamaititi te me whanau mai, o le susu. O le sua susu o le tina e le suia, pau le mea soifua malolo ina mo le tamaititi. Amen. E le tuua iei se whasikalo, ai a hoofo e neilana tuputupu tamaititi. Amen. E hoofo e le sila asanga nga, wa a mata ona aile susu, a la fu wa mata ona fai e lo matua le mama, ia wa aula ya sola, i lo grandma, kama nga inga o kupu i funga hoi lele, ka kama e mo e soro. Some of you guys na whanau ngingiu sila pi e a ka uoku kama i e pe disgusting e au kou hoi le vapi, yaki, o lo grandma ya sola, ko se e mama fasi fa inga lenga le lo makua i longa lima, true story ya me lenga, ka kamo e a, o anga mama uma nga o aka, o laka, wa mata na sui me aita te ai. A tono lai fai lava fo inisio matua te mine fanga ala to fanau langa ele I fanga inga ka I kama vu inga I apa mea ai vo I mo ngi usila le o ma ko e manual le life ele automatic. Amen. So le tu langa lana o so sta mai titi lava la e tau ona fanau mai o yo le Pepe e se fo ile tahua o le tatou malama la I mo meoa le na turo tamatiti ile tele o le taimi e whaongaina Iesu pero whatua e whaongaina Iesu whata oto I le tino e wali mei yata I le anganga ma whaiona malama I oe malama ia o le Pepe tamaititi ma Tagata Matua o vaenga langa le la solo le tatou prokalame talo sia po le alava le umi o le tatou taltanoi vaenga ia au te whatu e te oe a umarina tatou taltanoi ma eva ai le ata atoa te whaalongo tunga e ese le malama e ese le a fo ilo iloa wa e ilo fo wa ese fo ilo wola fa masino asia wa va ai tunga le tangata mono winga fa pe le winga o tamaititi le winga le no winga e mana o mia le mele lava le ono sai amen man tu o le Pepe e fa moe le Pepe e fa moe le Pepe I lona tina po lona matua fa le anganga amen o le Pepe la aua tātou te wha moe le Pepe malama ini wha alinga. Amen. Mo le tamaititi na whanau, e kako kere expecting ar kama ki ke malama iau kala ia whaiak. No. No winga, e foi wha alinga la whionga pa ia le atua, e isi me le mawhaina tala no atu ai.
O le tala na paulo mai paulo. Tele meo te fia fai atu ai. Ai le mawhaila na te Pepe Faleagaga. O le tele o isi mata upo tu spaia. E iai isi me le mawhai ona tātou tala no ai. Ona ele o mawhai, ele o mawhai o tātou wanganga ona foi. Ona malama ai. Ele o whaalinga uma tātou te malama ai. Amen. O le ringa foi nā re tala. O tō mana tua foi tala ina walu Yesu. Walu Yesu fo mai saule nganga toe awa o tu ate o tau fa manatu ma awa o te tau ele I fa pena tango Yesu ave umale o onga yana au so e yai mele I mafai Yesu na ave yana au so o sea ona fo ele o lava le mala ona au so o lava e tupu fo mai e saula le nganga so soani ate o tau mato ya awa o ate o tau fa manatu e sea ona fo ele umale so sia ma fa alinga le atua e yai la awala ele o te le expecting fo ile tua po ia ni a fo ia I Tamaititi whanau fo wina e malama ni mea ta o whaalinga revelation o le mea fo ile nā e ala ina tau mawhaile tātou polokalame e whaamatala laina o vai laina o mea umalava sea walu si Tamaitimi lava o te alu I tua I whaavae o foi upu ai mafua fo ina on kaulelo kea ngā mea ona fo e kupu e fo ili fi ngau o kako hipu ma Greek o te le expecting o I te malamalama I mela nei whawhenga e malamalama le hipu ma le Greek ai ke le malamalama le upu no N-O for Tamaititi ele malama le upu no. E ke whea kwa, no. Ala whai le Tamaititi. Amen. E aulana tātou malama le Tamaititi. I le mea ta o le N-O. E te tau ona breakdown uma ia malama le anganga o le tangata. Malama I le upu o le atua. E le o whapea fu I la, e la nisi o mta upu fu I le tala fia ngai. Kamaranga le ke alu le ang kuspa ia. Ke whaalonga kungoi fi olo le tonu o. E alu e le keminga. Ke la kua lo lok kwa meo iei. Ala ele I olo lo wanganga. Amen. Te le malama fu I la I mea ke kele lau kalango e sea. Ona ele ola lo wanganga e malama I pu matua lo wanganga e malama. Amen. Te leo isi maa ngor fiolo ai fai tau ini. Fak so alau kara ki oi. E pa ele koe fi fai kaul kuspa ia pa mam lama fiolo tu spa ia. Amen. There are some stuff is now I te leo nisi o vaenga. E ese fo ilo la tau fa uinga ina. Al te minei piua mio ka tātou o lea su a susu ele suia. O le upusa o lea tu le tātou tano. Amen. E tātou te le fa a fo. A fo ino le mea. E tātou te le whaamoe fo I le Tamaititi. I le whaapeo isi Tamaititi na whanau na file e kalesia. Aua ni o tātou expecting ai sui lo lana tau tala. Amen. Wa ile taimi sa istangata fu ile le peo sangaka foko alako wakaria Yesu. O la lava e maasani lona mafau a o na tau tala. Ile taimi e se tulo. Ile taimi e sasi e ma fai fu se tala le tala fia ngai pe te o palau vale se tulo. O la ua maasani alana tau tala. O la ua whanau le anganga. Mana tua oi. O la e Pepe. E leo expecting a fula tangata na e sui no na lana tautala straight away. Amen. Fa pe na fo ila lava ele ese Pepe kanga I sui nga lava. All right. Tatu te leo expecting a fo ila se te leo se suinga mai tamaiti po tangata ufana ufawina. Mea na ala I ona ta wolo malama de fionga pa ia le tua. Ma e loa la sanga la I tangata la tu savaringa Faleagaga. Amen. Amen. Me fuila na aua te expecting a pe o tangata whareta inga. O le tangata inu pia. Ma tangata ulu si kaleki wa o tele nei o vahenga lai fu I vivese e kalesia. O le tangata fu ili whapio le inu pia ai alu le lotu. E nisi o tali tonunga. E la to tele tali e ina tangata no alaku kangaka inu pia lako e kalesia. Leo mako loku e sa, mako la fongo e sa. Pule lava o to e kalesia wa o kou loku e leo. This is Kevin Life Ministry. Or whaingala Kevin Life Ministry. Whai o nei tinu pia le te whalongolongo mai I. I'm not saying it's a whanole mea. Whai no whanau lo wanganga o nei whainga tāngo tuu ia te oi. E te whaalongo ele upo le atua. E iei le teimi e te a. E si itia ele atua lo tūlanga. Ma ele toi wale koe mangongi le upia ia te oi. E sui ia lo tūlanga. O tau whai tau atu la fionga pa ia le atua. Whamatala tu pa ia whamai I le ti a kono. Aua te so ona inu I le waina. Right? Asea, o le Laasaga le ti akono, fo matala tu spa ia. E tanga le inu, ai aua te so ona inu ai. Amen. Ai fo matala tu spa ia, ile overseer, le stangata le ilunga, tu mai, aua e te inu le waina asea, laua ese le si matua Faleagaga laua iai. E le tutusa la Laasaga ia. Amen. Fa pena fo ila.
O le taimina ni, o te reo whai atu la wha peo kakao wha kangari ngupia ma mere ni o te le wha malusia. A le wingo lau tala, i o tātou malama i la asanga le tangata, e sa o lau whanau whauina, o la lava inu pia, i le vaaya Yesu, o lae o le tangata fau fato a whanau, o le ale ngaluenga le kale sia whai, whawhanga le tangata le nā. Au ar whaamasi no o le pepe fato a whanau. Au ar tusia i le 5, ia aki ia le nunga le awala, a me le whangai. Whangai lea, upua le atua. Amen. E whawhanga lai le sua susu. Amen. Amen. Whai ma se whai lima kako kari ko aka mai. Amen. So, e tāua la le whawhanga o tātou tangata. E lai titi ala expectation peno o amataha, e le tutusa le afo le expectation le tamaititi na whanau anafi, ma le tamaititi usfuru waru tau sanga, much giveth, much require. Amen. O le taimina nei, le tātou te tatana noa i le tamaititi afo, le tamaititi o i le pepe whaaleanganga. Amen. O winga whaaya, po o characteristics o le afo, o le of a baby Christian, po o fallinga va ayo pepe whaaleanganga po i la tau ia. O le tasi nā turu o tamaititi o ta ora sante nei, o le innocent, po o le winga mama. So se tamaititi lava e whanau mai, o ne whanau me o tangata fau, e whanau me mamalo na winga. Te ilo e whanau me le pepe, e le eise pepe na whanau mai lalangi nei, e le whape whanau me le pepe langu, le pepe uruli ma le pepe pae, e le whanau mai ua ika le pepe pae, le pepe uruli pe ika le pepe po ise racist. E le whape whanau me le kamiki uruli o la ua ika le kamiki pae. No, e whanau mai, e mama umata miti ia. A ta oto whaatasi ia, e le kai ika le skamikiki, le skamakiki. Pepe ka o whakasi, e whiola whakasi e mama e innocent. Ai ino ua tuputupu I wholoa. Wa whawhanga tangata I mea leanga. Wa whawhanga tangata I lo lato filosofia. Mata I lona. Ona ia I loa lale nā, turua le nā ua. Upe u whailonga lanu. Ai na whanau mea tamaiti, e innocent hala ua. Le pepe pae ma le pepe ururi. E whanau mai ia, e innocent. Awa ai lesi, e innocent. E le ita lesi. Ai ona ina ua tuputupu le se o le mea na whawhanga ai, ma fua I lona, na tupu I fulo I lunga ua I eil feita ngai, ma le whailonga lanu. Amen. O le nā turua la leo le tamaititi. O le nā turua mama leo o le pepe. Le teimi na whanau mai ai. E paulo le nā turua e le mawhaiona ave e sea ma le tangata o le atua, e ho oa ina wo I tai ma avea ma tangata ua whaonga ina le atua. Aua ni ave e sea le nā turua lea. Ona e tato ua na tu se mo Timoteo. Mo Timoteo no fai upo tolu. Ta upo tolu fai upo valu fai mai. Mariva fai mai. O ti a kono fo I le tano te kalesia. O ti a kono fo I ia fa apea ona fa atoia ina I la tou e le fa ngutu lua. E le fia inu waina e tele. E le manu I oloa. Olo o la tou taofi I le upu o le fa atua sa lilo. I le loto fuatia ifo ua mama. I le loto fuatia ifo ua mama. They must be committed to the mystery of the faith now revealed and must live with a clear conscience. New King James Version. For my holding the mystery of the faith with a pure conscience. I le mama o tangata. O le nā tura la leo tamaititi, awana e aru ese mai ai. Amen. O le nā tura mama o le tamaititi. O le upu lea mama po le upu piua. Le whali liu mai le upu I totonu, le upu Greek le whanau mai le whenga inga fau. O le whawinga mai le Gatharos. O le upu nā, o le upu Greek Gatharos. Awana I whaingo ina ilo wa fine le ilafo I le ingoa. Wai ke umai funga ele loa ka ure ngolo wa fing Gatharos. So tu sala o le wingo le upu le, o le wingo le upu na o le pure, clean and clear. Le fa liu me le upu pure. Gatharos. Ya o pero fa o ke fa ingoa ngalo wa fing e wa. Yeah. O lona winga la, o lona winga ele po na I lona whaongaina, o le upu piwa, o le upu ele po na, e mama, sa o loto mai le angasala, free from sin,
sa o loto mai I le mea e le moni. Amen. E sa o loto mai le mea e le moni, toi sa o loto ma o ia maua I le mea moni. Tamaititi. Le Pepe. Amen. Te iloa a whai atu le Tagata Matua ia te oi, whate te inga, a whai atu le Tagata, se Tagata Matua lau whai a kukama, whaanga kukama au leanga. E ma whai ona e le tali tonu ai, a tonu e le tali tonu I kukama, a tonu lai se me I te Tagata na ia kukama, pe a whai au leanga. A whai atu Tamaititi tonu tau sanga ia kukama, e kukama au leanga. Waka kaulanga alu ia kukama e vai whaaka. Asea, wai mo ki ngoa, o Tamaititi e ma malo na manatu. Mama ko kama kiki. Ave aku la kama kiki. Ke ufa mer kama kiki. Oh, Kevin au leanga. Kau nga vai Kevin fa aka polar mia la sa wa kama kiki kau kala sa wa. Amen. Amen. Hallelujah. Ole tasi wing ole Tamaititi. Ole ignorance. Ole tasi lo na turu o Tamaititi po o lono winga le, ole ignorance po le pongisa, na te lei loa po le le ese ngo le lei ma le leanga. Amen. O Tamaititi, na te lei loa le ese ngo o le lei ma le leanga. Ole Pepe le tino, o ina totolo, peno ta ua fo il tato sante ni, o ina totolo, ole mea lava e tau atu ai le lima ole Tamaititi te mi totolo ai, e tu le ngutu. Amen. Kama ngai pe o le vacuum. O le mea kau koe ko le nguku. Kau aku kama kiki I le sku kalaiva, kango e ko le nguku. Mantu for Tamaititi te mi whanau me e ko waonga lima I lona ngutu. O nā tu rai o Tamaititi e whapena. E le o iloa Tamaititi le ese senga o mea tu I lona ngutu. Whapeanga I o mea uma e kau ai e alu uma le ngutu. Kau fo I lai kama I spider. Por kama I lango lage, e laka for kama kiki ko le nguku. Asea, e o alfaskuri ngamu ma mela ingei, ono le nā turu o Tamaititi. So, la tau te lei loa le ese senga. O mea na. Amen. O le Tamaititi la ia. E ese le taua. O le supervisor pe tau ona va ai. So se Pepe. Amen. E tau ona va ai. I le tūlai le anganga. Te au mai le tātou anganga. O le Tamaititi. E tele lava na ia tango ave so o se awa onga. Amen. O so o se awa onga watu inhatu. Wa tango le Tamaititi, talia. I think o le ta upo fa. So se awa onga lava watu. Mele ala I ona ta wala I o ta ma Faleagaga e pui ia sa o le awa onga ma le tatu tonunga ile le tangata fa aola ina. Ia mai le upo le atua. Awana ia o ina isi mata upo. Ai le I o le piua mio ke fafanga fa le leile anganga I ola. Amen. Fa mai le mua Timoteo le ona ta upo fa fe upelu. Fa mai o lo o ta utino mai le anganga e ese nisi ile fa I le anganga, e ese nisi le wha atua I tausanga amuli, la tau te wha aloto, la tau te wha alongo I anganga, e wha se sema mata upu a te moni. Ona o le pepelo o tangata tala pepelo, o e ua wha muina o la tau lava loto fuatia ifo I le ua mea a asa. E ese le tāua. O le mea leo o le Tamaititi. Ai ao ona nofo I lalo lea o onga sao. O lea o onga le tuspaia. Laia o ma le tuspaia. Amen. Lo tanto nunga le tala noa le upu lea tu. I 100% believe o lea sao lea o onga le tu ina atu mo lo wanganga. Why? Ono nai tala noa lea nganga I lo wanganga. Na ola lo wanganga. Amen. O le taimi fo le nei. O nai bless lo wanganga. Nai tala noa I lea nganga paia. Am I right? E o fo le taimi nei, o lea fo le tali tonu, o nau wa fafanga o le sua susu le suia. Amen. So I fua wai, o nai te whaitau wai fua, o nai tonu tu spaia, nganga whaali o kwa kako mau, it's right there. Right there in the scripture. Man, now whatever ai ia oi, it's right there. E le o se mea na tango Kevin, e le o ni upu a Kevin, po o se upu nisi mea, o nai tu mai sa o tonu tu spaia. Amen. Hallelujah. Paule me lo te whaia, o lo tango break down vaenga nei, ina ia wha malama ia te oi, ai le ma whaino sui ai le upu nei tonu tu spaia. Amen. Just to make you understand. Hallelujah. Amen. Whaftaile nganga pa ia, mo le soani mai fo, ila unga ruenga, vi ia le to. Ole, so, I so se Pepe lava la,
e ao ona iai seisi na te vai, e o ia te au, ina ua o whanau whauina i te tonu le ngā ruenga na o ngā lue e iai lo ta maa Faleagaga. Amen. O ia fo'i na foi mai te au, vai le angu spa ia le, na ona wha marosia o alu le angu spa ia, o ia fo'i na va aia na ia, pui na lo wanganga ia o a onga. A o fo'i lana tala no fa mai san, fai tete le o a onga lea. Sa faila na ngā ruenga, o lea, pui lo wanganga. O lo ta maa Faleagaga la, sa ila na ngā ruenga na nona pui ha, wana fo'i le taimina lau te Pepe, so se mea lava e to ilo ngutu. Amen. Or sa ole kat ko ngunga mo manga ia la si mea le. Okay, manga ia la si siva henga le. Manga ia fo fainga si henga. Amen. Kusala, o sa se mea wa kalu ai a. Ai ona la ole ia o tangata sa ke ina ta ita mo na fanga ina mai ta ita ile swa susu ele suia. O inalo na amata lo na tuputupu. Amen. Ole lava yo lo sa yo kamalo le ya. Amen. O to ma Faleagaga. O le lava yo longa o sa i te o me funa le ina lava lo ono sa il to telo tu pulang tala vo lo ma to ma futa. O no Taylor. Ka kio story si fam tala just yaso but man, he's a patient man. O tanga te lava le ono sa. O le tele o me se sena fai. Ai na ono sa ia. Se I fa sa o tala po o te ono sa I se ia tino make a riso. Amen. So se fai fe au, ma so se tangata wa whaonga ina le atua, ka kaunga lava re puso ongo sai. Amen. Ona fo o tonu le ekalesia, e whana naua Pepe I vai aso uma po, e whaola ina na vai aso, e whana naua e Pepe. Amen. O la lava la ia ina atua. O le tāua la o le a oa onga, e a o ina ia auana I alu le Tamaititi whaalongo ina a oa onga se se. Auana ia o ina se le anganga la fato a whanau fawina. Amen. Te lore mena o whaftai. Tasi neo tau tinonga. Atono le mai mua maritasi o tina. Na I te ile e kalesia sa iai. O le kalesia le whatu saoa. E tali tonu e to o lua o le atua. O le kalesia le whau mai whailu to o lua o le atua. E o lato a onga whau maritu spaia. Whau uma maritu spaia lato a onga. Wha matala mai le mele inea. Ina ua whaalongolongo mai tato a onga. Amen. Na moli mau ele anganga o le atua. Na whaalongo ile upo o le atua. Alu lofa maha vai mana na e kalesia sia. Leo to e va ayana ia o leito tonu I. It's right there. Ina ua tātou tana nota no ile upo le atua. O ufa yatu lola I ele te mina o fatu na le tasia le ala ile langi na o Yesu te alu ele tama. O Yesu le ala o mea uma. Whaalonga fona le lafo. Ia lafo. Ia tina lea. I to tonu le tatonunga lea. Le fa mei whalito o lua le atua. E o sung hai ele ingor ka maluanga. Le ingoa na e ui ala tau te talo. I think 3 years ago. Was that 3 years ago? In the debates at the thing. Yeah, so tonto santa roe, just ask my wife. Na savala aulia ia o e kalesia lea, e tatonunga lea. Na mana o te latu e whaile mātou tanoanga, ila mata upu lea. Sa walo o fi ngau roa, o ingalanga o fi ngau e lo meka o kuspa ia. Matono nofo lalo matangato le kalesia, whailo mako fi ngau, si I mele mau, ka si ia kua o mau, ia mako whetau ia le ko kongo le poko. Uma au sa, o makua I ramp up pula ka ngaka ia kia o sea. Ona e ile la tu tonunga I mo meo afo e ile tal e ia ile to lua o le atua ia markelo ngisi mau mea e kele kan ile kongus pa ia kan kongunga le the Church of God Pepe na te fi lord tonunga ina fu fa long we sa morta tonunga na. So yeah, I think 3 years ago lena sa tupol milene e o te mala tango fu la study le tonunga le e mafua ona o mana o yo o I loa po le hale me o te fi na wai this is my advice. Aua te whaitau ni tustu singa mai I tatonunga nei. Po alava ni tatonunga. Let me encourage you. Stay tuned pe tato Bible study. Se e malama mua tusi pa ia wau tanga whaalia tu mau. Ona se I tupu mua lau tangata. Se e loa le ese senga o le ma le leanga. Fatu e alu lola I te whaitau isi materials pa. O te discouraging of oilo wale whaitau ni si atu si au noa mana whiong pa ia le atua. One of the reason, ona poisa no wanganga, ona ina maisi sta tonunga ese I tonu ia te oi, e ke fiu e ke kauma whai I le atua. O lawa lave ale ta tonunga lea. Asea, ona fo lawa I tonu ia te oi. That's why ala ina pui o le teimi nei, au e te whaalongo iai. And I'm really bold to say that. O te whaiatu saoa, au ato te whaalongo ai, because I love you guys. O te mana o awana I ese, a whaifo e te whaitau ia o onga te whaiatunga, it's not in the Bible. Hey, just let me know.
And I will show you more. Amen. Because this is from the Spirit of God, and I'm 100% sure. Amen. O le mele o tunga. Na ela vai tonu tu spaia. Na fai tete foi o le popol le se polengo Yesu. Ai na tango Yesu a ave ai le lapata inga ila na au so tonu le mata yu fitu fai upas fuma le lima. Mata yu fitu fai suma lima fo ma yo to ma perfetta pepelo o e mo mai ia te o to I ofu ma fa ma moe a o to tonu o luko fe ai lava ila to. Amen. O tau wa ai tangata e o mai au mai Yesu. E o mai ole makua o upu, o kala, o ka pengi maa moe o ko kongu. Paua le mele manga o ese e alu akua si e o mai au kupe. O luko a mea. It's all about money. All about business. Amen. Amen. Fai tete. Fai mai o mai perfetta pepelo. O mai o e o mai ia te o tau I ofu wha maa moe. A o to tonu o luko fe ai lava I la tau. Amen. Amen. Always want something from you. Amen. I o tau whae tete la o le mena na won me Yesu. Hey, read your Bible. Amen. Hallelujah. Lasa ko kai mi. Amen. Ke aku la lesi kako. Are you guys all right? Te ko la kasi lesi kako mele ai le ia. Ai le I fa uma tato pro kala me fu tato taimi. You know. O le si o le isi vahenga ia o ona e loa I tonu la fiong pa ia le atua. O le wingo le Tamaititi. O le mele le mai ta itongo fie. Amen. Te rorka me ki le mai ka itongo fie. Amen. Irritability. Kama fu I lele o le ua fua fali. Mai ta itongo fie. I'm telling you. O le tasi leo o vaenga leo ta uatunga e te maua I to tonu o e kālesia umma. Amen. Amen. O le mai te itango fie le lau kalangoa le piko lea. Mai lau kalangoa I a whai o inga ke la vien mai kei kongo fie ngai ke Pepe Faleagaga. Amen. O le nā turana o le nā turana o Tamaititi o le Pepe. Mai te itango fie mo ilo kukama. O le mai te songo fie. O le Pepe. Amen. O Pepe. E whai ngō fie ia ona. E mea fon. Mo meo Pepe Faleagaga. E maa ale ngō fie. Maa tangi. Maa ita ngō fie. E te loa le Pepe e tango loa eva ese le toi. Tangi loa. Amen. E ke kango loa eva ese mai le toi le Pepe. Kangi loa le Pepe. Right? E te ilo le leia le Pepe tono le kalesia. E sui lo to finga nga wako le whaife au. E wa aira le mui ngol whaife au. Nga o nga le koe whailau kusia. E wa aira le koe waku le loku. O le tele nao tūlanga. E te wa aia I me le lokana. Nga o nga le koe waku le whaife au. O le Tamaititi. Se ukalango le pikore aku kama. O le mea leo kama o le afoi. O le mai ka ika ngō fia ia. O le kama I mea ika. O le winga nao le Pepe. Te o le Pepe o ale toi e te tanga ese mai e tangi. Mai te tongo fia ia. Ma ale ia. So se kama I mea le ua kangi. Le kangi. E maa fua mai. Ono lai Pepe. Ai. O le Pepe. O le telo isi Pepe e tanga ese mai le fangu susu. E va ese mai le fangu susu. Tangi loa. Aisea. E mana o lava e tu mau le susu. Ai le ole mea nai fina ngalo I le tua. E mana o le tua iso se Pepe ha. Awana I ngata I le susu. Ai a tupu. Amen. O le toa tele I o nisi. O laua levana. O la lava e musu e ese le fangu susu. O la lava e fia susu. I le flitu Faleagaga. E te maua. Toa tele I o tangata. E mana o lava e ita loa kewa. E manga o e laku whaife au e koe ko kuli aku. Ma laku e wha pele me si koe sau loku. Esea, e mana o e mili la tau wha Tamaititi. Pe o le Pepe e fo I lele. Sau ia malia lau loko i au e keika ia pai ma la whai ia o vai venga. E koe kiki maa singa uma e alu wakua lau au ngā lea tua. E kau wha ngā mai ngisi Pepe. Ia malia i alo fingalu. Malia, kai wha malia tangata nei e whaife au. Ia po tai o le ika keva. Alu aku whaife au.
ka ke alofa ngai fai fe au soni le ma ke va sia Pepe Faleagaga ku kama ngai ke Pepe Faleagaga pe a fai o na te mai taita ma ke va mga la ku fai fe au ye ke oi le ngai le o sa o le mele o ke mga oi o le mele o ke mga oi ele o fai fe au le mele o ke mga oi o le me ke no le Pepe mga o nga oia selfish. Hey man, right? Ku kama a selfish. Ole e te tau ona e te amar sua susu. Te tau ona e te amar susu. I le tu i le tino fa pena fo i le nganga. E le isi tangata u whaalima tau sanga o la lave susu. No, it's not logically men na. O le fasu lima tau sanga o matua a la lave susu. Fa pena fo i la leola whaale nganga. Po le hale umina i tono le kalesia. Te tau na e te amar susu. Ua koe mai keika ngō fie. Le winga ngāru Tamaititi. Amen. Te tau ona tupu. Tupu Faleagaga. Tau te iloa. Ole te o le Tamaititi ma le susu. Lai fo e tana no le tusi paia. Te tau ora salamo. Amen. Te ua tau whaapea o se mea o te whaapupoi tu tonu. Te ora salamo. Amen. Let's base all our teachings. Ma mea o tātou tanoai. Tātou whaavahea uma mea i tu tonu la fionga pa ia lea tua. Amen. Salamo tasi toru tasi. Hallelujah. Tasi tolu tasi. Foi upu mua malelua. Tala ta vita fo mai. Yo vai ua oule loto fa maua lunga. Ua le fa asia o mata o te le masani ma mea fa asili ma mea ua sili ona fainga ta ia te au. E moni no o fifi le mu mo o fa longo fa apei o le tama ua te ama le susu. O lona tina, ua tusa hau ma le tama ua te ama le susu. O le tangata ea, le tanota vita, whamai, yo vae ua ou le loto wha mawalunga. Ua le wha mawalunga. Whamai ua ou le wha sia o mata, ua ou le wha ko kongo pero Pepe, ua le wha wha pengengu kui ki miuma. Amen. Ua le wha mawalunga manatu wha o ia e sao. O le mea lai whaia, le mea lai loto ia. Whamai, o te le sani, ma mea wha sili, ma mea ua sili ona whaingatā ia te au. Whamai sea, ona fo e whaingatā ni, whamai no lai, whamai, e moni, no o fifi le mō ma o wha alolongo, wha apei o le tama ua te ama le susu o lona tina. Ua tusa hau ma le tama ua te ama le susu. Amen. O le tangata la ua te ama le susu, a ona yeise mea wa ese mea whaife au le whang susu, e le tangi alu lato fale. Ai nofo mai I fifi le mu e pei o lea, o le tama ua te ama le susu, raua ilo wa ke ama le susu. Hallelujah. Hallelujah. Kakalie, you know, hey, it's so important. Ai wana e ngatai le Pepe, ai e tupu, e te ama le susu. O le aso leva ese me le whangu susu ia te oi. Pe tupu se mei tu tonu ia te oi, wale tu sama oi. O le aso le nā e tā ua tonu tusipa ia, o le aso e tatauna fia ai. E le o se aso e tatauna tangi ei oe ma te vai oe. Amen, tato wo. Tato wo ke nese. Amen. Ke nese o lona ma tā upu e luatasi. It should be a celebration day. E le vai pe o se aso e tātou te whetangisi ai. Ma tātou e mami, daddy. No. O le aso lea, e tatau o nā. Ona tupu ai oe mamatu ai oe. Whamai, ua tupu le tama, ua te a fo ima le susu, le tara noa ia apera amo ma isa ako whamai. Ua tupu le tama, ua te a fo ima le susu, ua whaia fo ia apera amo le tausaminga tele I le aso na te ai isa ako ma le susu. Whai upo e valu. O le aso e te ai le tama ma le susu, o le aso na e tatauna fia ai. E le o se aso e whaali ai, matangi ai. Tele nisi o Pepe, e tau ma whai lava ea, e tu mau I le susu. No wola ifo, o wova ailo o langa tonu e vai. Some mothers, o ta ngofi whaongal me le polo, te tu low, o ta ngofi tu o lato mata susu, ya awe ni to e susu le Pepe. Te ma fai umai fai ni au wala ya, e va vai ele Tamaititi ma le susu, ma sua susu. Ai sea, ona foi, e le tala fea ngai ona susu al Tamaititi se yo ona toe ina. E ta tau ona va vai ese ma sua susu. Ai a matalona fafanga I mea ai. E le o se aso la e tangi ai. Pe tangi le Tamaititi. Ma vai pe mara susu. Ai sea, e le susu e leo langa atoa. Right? Amen.
e ta tau ona separate fa mai la o le aso lea fa mai ua tupu le tama ua te a fo'i ma le susu ua faia fo'i e apero amo le tau saminga tele i le aso na te ai isa ako ma le susu o le aso e ta tau na fia ai e le o se aso e tangi ai mai lau fangu susu tati mai ne ile ai ile o se aso le nga hey man what a tau ona tupu oi tupu au i le isi Laasaga amen hallelujah atonu hey guys God loves you amen e alofa le atua ia te oi ma e manao le atua e whaonga oi ai le manao le atua e whaonga oi pia whaile te Pepe that's the truth e le whaonga ina ni Pepe e le mawhaina o ni Pepe whaisa ngā ruenga mo e tā lai Yesu e sea ngā skama i mea kangi e le manao mienta ngata tangi wawale ma kangi funga le ma ale vo le ma keva manao e whaamalia i te mi uma no vi ele tua e no a whaiwa ma mafa se sau wha longo nei a fiafi le upu no God really want to separate you ma vai se mai oi ma le whangu susu a whaifo na ue matua le ue malama fa pe lea lau o lo Laasaga la lea la ato e tupura le mea lea ia o i loa tangata ia au alau te whaamasino iai a ia au ono o whai eisa ngā ruenga fe soane sea o lai Pepe Faleagaga a iei se uso ua o lai mai taita whawhanga i le upu a iei fo i se uso o lai tangi vale Faleagaga whawhanga i le upu pe mana ia ele you know amen hallelujah tātou ngā lulu e whaatasi ia e whaapiono soifua maloloinga pau leo le au wala e te aile e tupu le Tamaititi i lona o langa Faleagaga o le upu a le atua amen hallelujah o le upu a le atua pau leo le au wala e mawhai o na o lai oe o lai au e ina i mawhai o na o tātou wa aile sosia ma tātou wa aile manui o le atua o le tele i o nisi o whaalinga ma nisi o aftionga pa ia le atua e le mawhai ona e malamalama i se ilonga e te tupu e veo e ma Tamaititi ma e veo e ma Tagata Matua o le whaonga hina fo o le atua o lo te e se ma le susu e le o se mea le atua e whai o le mea nā oe te lor tangata e whaamau o lunga ma mana o e tu mau e vea ma Tamaititi e ho o le atua o le langi e le mawhainga whai e se mea a e manga o ake ku mau e pen mea ngai even God himself. Ele ma whaino na whaia. Mea fwoi ngai o ino whaorakanga. E o ai le atua. Ele ma se mea le atua e whaia. O le mea ngā o e whai kalia o Yesu. Amen. Same thing with the word of God. O lo waru ese mai le Tamaititi po le Pepe e vea ma Tamaititi. Ele o se whiwhiringa Kevin po le whiwhiringa le atua. O le mea ngā o e whai. Fo mai la ia. So o se Pepe lava e ngā wai le sua susu e le suia. Ngā wai, a whairo le pai postari, e fia whaalongo ia esea, ma na o e whawhanga, e whaalongo i malama, a ele whaalongo, a ho o fo i lana, na o a oina, wa a matona malama. Amen. Ia, ole na, amen, hallelujah, wa mos whaamaru si au Faleagaga, wa e malama i lau sāwalinga, i le whanau i le anganga, fo mai o i lātou e whanau le tino, o le tino lava ia, o i lātou e whanau i le anganga, o le anganga lava ia, o tātou uma lava, no tātou whanau me o tātou matua, i le tino, o tātou whanau nā wha le tino. Ai e ao na to e whanau o tātou anganga, e whanau mai le i le upu a le atua, e ala i le talia o le upu, o Yesu Keriso, o i o le ala, upu moni maleola, whaaftai le atua o nau e moa maisi na malamlama anga, i lau savalinga Faleagaga pe ono whaiatu, so se savalinga Faleagaga, e a mata mua mai ai le whanau, i le anganga, na umoso mamlama anga so ino tātou polokalame, ngore tu e whaaftai ma whaamalo i tātou umalava, ua whaia le whiriwhiringa poto, e talia ai Yesu e vea mali im whaola a whai fo le whatoa e mafuta mai e te fia whiriwhiria Yesu e a vea mali ima whaola i lo wola mo lo soifua o le awa no pito e sili le nei ona tā ua e te whai ai le whiriwhiringa e whanau ai lo wanganga wa o te whai atu ia te oe o le whiriwhiringa poto ono le tino lea e oti a o lea nganga e le oti lea ia e whaia le whiriwhiringa poto e la vea ia ailo wanganga e ala ilo whaataitai mai upor talo nei le tuola mātou tamā
Ua whaalongo I le upu, ma ua o I loto, o au o le tangata hangasala. Ua o fili foi, I le nei tūla. E avea ai Yesu Keriso, ma ua lii, ma u whaaola. O te vala au atuai, ma lo tari tonu, ua e whaatuina o ia, mai na ye uoti. O le nei tūla, Yesu Keriso, o oe, o lo ua lii ma lo whaola, I aso u ma lo nei ola. Whamanuia mai oe tama, ono le suafo o Yesu. Amene ma amene. Hallelujah. A whaina e whaia na te talo mai tonu o lo loto na e whaia e le whaatutua o le naua whanau lo wanganga ai ao o na whawhangaina I le sua susu e le suia o le upu le ale atua. Tātou tui whelo e le se tātou le sona. Mo te minei, Kevin Luiva nei, whaasoi fuaia.